Құрметті отандастар, жаңа жылдың келуіне санаулы күндер қалды. Назарбаевтың осы жылы айтатын құттықтау сөзі «Соңғы жыл болсын». Оның соңғы құттықтау сөзін тойлайық. Жаңа жылды алаңдағы шыршалар жанында ән мен би билеп, Назарбаевты соңғы сапарына ұзатайық. Бәрі жамандық ескі жылда қалсын. Назарбаевтың биліктегі соңғы жылының аяқталуын бірлігіміз жарасып атап өтейік. Халқымызға, барлығымызға келер жаңа жылдың Назарбаевтарсыз болғанын ниет етейік. Жаңа жыл көптен күткен өзгерістер әкелсін. Шал кет. Алға Қазақстан. Жаңа жыл құтты болсын, достар.